Manipur News.channel Makaidagi Miyang from the Maru Pausing Pijari Armada Sikimgi Nupi ama Delhi the molest or cray Mahaki private part Tenduna molest or cray Harry January Bimi Adu fadrabdi totally restaurant Mapum Adu the May Taduna Sirgani Hine Nupi Sinaputor cray Makata update Amada Meghalaya gi Misham ama Pana Honaramba Bangladesh ki Mari BSA Meghalaya Police Amadi Meghalaya gi Miam Sangduna border dagi pharba matung tamthina pokibagi video ama viral salakli Makata update amada police personnel oirbasu drug lalomada chenarabadi action lokot kani DGP state asida mayai kabani sagi mayokta sangsalapa lengang sangsalaliba khongjang asida misam praja natraga lenga ki thabak tawami oirbasu makoi mataka chapcha action lokot kani haina Director General of Police Rajiv Singhana phongtokre Indianam ningtamba phanglakebagi chai humdraga mapan suba Ningsing Thorongi, Mangway Manipur Police Department, Sindani Pali Hapta Kangzebung, Lamta Kiba, Haragar Tiranga, Bite Religit Thorum the Mahana Makata and Pongtokibani, Police Amadi Youth Imports and Sport Department, Bite Chamaga, Contracted Yauna Leva, Sigitongan to one from the Gi, Lako Biker Club, Tarani Pangi Bite, Janipanga Marfu, Puna Bite, Disingamaga, Tra Trainers, Yadana Kongzong War Memorial, Complex Power the Rally, Lamta with Ramadu, the Governor Ajay Kumar Pala, Chief Secretary, Punit Kumar Goel, Security Advisor Kuldeep Singh Amasung Police Department Makok Tongbo Official Singh kaya susaruk yaki. Makata update amada Aadhaar voter ID PAN card pairaga citizenship lawaya decode. Kanagamiyo amana Aadhaar card PAN card natraga voter ID card paiduna India gi citizen oin lawaya de haiduna Bombay High Court na phongtokre Bangladesh ke ya bayawdana jonglakibamiyo ama bel pikidabaga loyana High Court na wafam ase phongtokibani haibamiyo edu Sasanaba Sesang Park India the Say Tara Henele Machinaki Justice Amit Borkargi Benz Aman Haiki Citizenship Act Karamame India Citizen Hengadagi Haiba Wapamayek Sing Pali Aadhaar card PAN card Amasung voter ID Sing document Asina some document Sing Asidi some Tamba Kanagumi Emagi Masamaming Kanawidamata Piba Saktak Seni Kumza Solisim Zamapan Yakimanga the Parliament Citizenship Act passed Okibolena Karam Leba Sigi Citizen or Hingadagi having Matang the Mayex and Pontopole Cray. I have a Yaudan Mapal about the Kitanga Pumi Sing Leba Sigi Citizen or when a Loboya Day Citizenship Eki Matungi Nakanagami Emabu Leba Sigi Citizen or Oibamasung or the Wapum Lepodavani. Indiagi Constitution Sam Kromatung the India Amasung Pakistan Haidona Kibadagi Karam Karami Indiagi citizen or Hingadagi Havagi Matang the Leramba Zayana Punama Koanki Parliament the Simlapo Logi Matung Inna Karamamebu Lepaki citizen or Hingadagi Haidana Haidan Lepton Lakibani Isam Tamna PAN card Aadhaar card Amasung voter ID card Pairi Habi the Makta Kanagami Emabu Leva Asagi citizenship oina Lopum Tokti Hainasukona Pontoki Makata update Amada Senja Tumza drug kamai lena police personnel manga suspend tokre drug ki case the chennaba sing sub action lokot kani DGP Senja Tumza drug kamai lena case amasung mathodum puning changdabaga mai lena police officer ama yauna personnel manga tabut suspend tokre Manipur police ki DGP Rajiv Singhana pungtoki order amagi matungina Impal East Commando gi OC Inspector Nithojam Devdas Aranba thongjing tathabu mai lena khudutagi tabut suspend tokre Suspend touring among the Mahaki headquarter as the Impal Iski SPG office the Ogani Haidi. Atopa suspend to personnel sing Adudi Impal is Commando Unit Labor Sub Inspector B. Devdas Singh Amasung Constable Tarib Aziz Thobal Commando Unity Head Constable MD Rakit Amasung Impal Iski Khabai Shodagi Labor Tare Suba Manipur Rifle Battalion Gi Zamanda MD Amin Sahani. Tabuk suspend to Krabba Sub Inspector B. Devdas Asio Kiba Sahi, so listening it around the Lupa Crore, Homlongi, Belu, Ogadeva, Yamla Druxing, Moreda, Punam Honavada, Tenopol, the Pakiva, Todoka, Chenakiva, Mr. Amani Heidi. Amaron the police personnel sing assist suspend to order, Toantona Tokibolena, Heidi, Messing assist Draka Konana Paraba, Dr. Mui, Ama, Senza Tumza Toraga, Tadokiva, Maridena, suspend Tokibani Heidi. Maraxida Manipur Police Kid. DGP ke Rajibna Pongtoki with the state Sita Maya Kaba, Nishagi Mayaka Lengana, Jansar Ibakong Sida, Mission Prajana Tragalinga, Kitabuk, the Mioi, where the Sumaki Mataka, I knew sub Jabatabuk, Lokotani Hana Pongtokre. Makata update Amadam Manipuri security Amazon demography, balance, Tamagidamukta, Mitop Sing Maram the Halan Kikatabani, and Biran.
lamdamsigi security amasung demography balance asi thamnawgidamakta Myanmar amasung Bangladeshtagi lakiba illegal immigration asi masak khangdoktuna deport tawgadabani Rajya Sabhagi MP Lesem Sana Jabona issue asi parliament da kibadamakta thagapa pongtorli haina former CMN Birena Mahaki ex thagalakpa serol amada haiki makhata na hairibana MP Sana Jabagi makedagi yamna thona pana parliament da Manipuri identity security amasung demography balance ki yamna maroiba issue ama oiriba Myanmar amasung Bangladesh ki state asita ain kaina sangsalakiba illegal immigrants sing masak khangdoktuna maramda halan kinabagi wafam pukhakiba adugidamakta thagalpa hongtoki atopa MP kaya amana issue asigi matangda tumina lekrabasu MP Sana Jabona thona leina amasung yamna mayek singna chingnaba amata yauduna Manipuri issue asi house ta pukhatki masi isam chamba administrative ki necessity amanate Manipur ki right culture amasung lamdam asigi miyamgi tungi lebak ngak senabaidamakta haiki panbayabadi Ministry of Home Affairs ki makaidagisu state amasung union territory singda Myanmar amasung Bangladesh tagi chanlakiba illegal immigrants sing chahi asigi May 18dagi paraga tha amagi manungda maramda halan kinaba khanba lekrabani makha taba update amada akanba khongjanggidamak naga kudimak sem saro UNC Manipur amasung Myanmar anigi ngamkaida chathoksin yabagi leramba free movement regime loktokibagi mayokta naga singna sangsalakhiba khongjang hena kansanana warep lokhiba loyana leiriba naga gi loop amasung naga purup apunba oina ihau asigidamak sem saro haina United Naga Council na khankre loop asigi information and publicity secretary is James Hauna Thador Wasero Lamana Hai Nagagi Homeland Border Fencing Khaba amasung FMR Loktokibagi Mayokta Naga Singna Sangsalakpa Khongjanggi Manungchana Manipur amasung India lengakta numit kunigi matam thaduna tabaksing asi hantoknaba khangrabasu lengana tumin lesanba asi naga sing khongjang asi thoidi haina takuni hiram asigi matangda ngasi pangthokiba presidential council na meeting da kubna khananena matungda border fencing khaba amasung FMR lokthokpa haiba miyamgi tabaksing asigi mathakta kanba khongjang changsanba natana tei lambi leitabadagi khongjang tangsanaba warep lobani hiram asigi matangda miyamgi khongjang kaya memorandum amasung pausesingda kaya rakhana wafam kaya thamduna democratic oiba khongjang kaya changsanna lakibani hojik matam henkrabani na makata nakanba khongjang sing changsanlagani makata update amada Al Jazeera gi journalist manga Israel hakibada maleng leba kaya dagi penda pongtorli Gaza da hojik chathariba Hamas amadi Israel gi landa hokiba pung kunmagi manungda Israel na atamna target tawduna Al Jazeera gi journalist manga hakibadu gi matangda maleng leba kaya na akan mongda yaningda pungtokre Palestine journalist Union Israel na Gaza gi journalist chani gi mathakta halibasi atamna hatpani maram aduna mara leiraba Israel da maling leba sina action lokal pungthui haina pungtorali panbayabadi Israel amadi Al Jazeera gi marakta lan hek thoropodagi sauna onkonaduna lakibani Gaza da leiriba Al Jazeera gi office ta Israel gi lanmisina sangsanduna search operations atakrabani Israel laiba Al Jazeera gi operation adumak thingjan hankrabani Al Jazeera hairiba media asi Qatar na funding tawduna chalaibani adubu Israel na Al Jazeera bu terrorist sokali haina maral sidur lakibani makha ta update amada essential singda information amata pizage cyber gi matangda jutcha da WhatsApp group ta nangi photo hapaga nakanda phi thongdaba haksang adu nangi ni haiduna nangi number haplaga jutcha da group ta share torakani matamadda jutsadaba kayana nangbulana kanduna call torakani maduna ahanbada unknown number paibiganu link amada changbiganu group ta hapakpa group exit tabiyu WhatsApp ta video call tawsalakpa ama yarakani maduda pakat biganu pakalabasu front camera kudna mention biduna karigumba nangi sak ukrabadi makoina screen recording tawraga jutsada video ama edit tawraga nangini haina thagatkani haina blackmail tawrakani call hanjan torakani viral sarangani haiduna kihan khanlaktuna torakani madubu thajabiganu number ado block tosanpiko mayam punna section minasi hojik pawgi onadi marui paw pijaba matang silajare makata babda kidamak mayam punna ngaminasi loina channel asiminuk sibiduna like and subscribe to biramu